Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿ». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Архангельсктәи аобласт агубернатор актәи ихаҭыԥуаҩ Ваге Петросиани еиԥылеит. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит абиблиоҵхы. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата уажәы иҭнажьыз акаталог аҵарадырра хырхарҭа иазкуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Архангельсктәи аобласт агубернатор актәи ихаҭыԥуаҩ Ваге Петросиан знапхгараҿы дыҟоу аделегациа. Аиԥылараҿы Урыстәыла арегиони ҳареспубликеи русеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәеи Архангельски аусеицуреи аиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Аиашьаратә қалақьқәа аҵарадырра, ааглыхра, ахәаахәҭра, акультура, аспорт уҳәа ахырхарҭақәа рыла аимадарақәа ирыздырҳауеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Архангельсктәи аобласт аҟынтәи аделегациа анидикылоз иазгәеиҭеит, ари нахысгьы аусеицура ишацҵахо. Добро пожаловать в Абхазию. Рад встрече. Хочу подчеркнуть вашу особую миссию, которая состоит в том, что мы начали очень тесно общаться с областью, с вашей. И, конечно же, это принесёт огромное количество добрых дел. Пользуясь случаем, хотел бы пригласить к нам в гости губернатора. Передайте моё приглашение. Искренне благодарю вас за тёплый приём, братский приём и за ваше приглашение. Действительно, наши встречи уже стали доброй традицией. И с каждым визитом я с радостью замечаю, как динамично меняется Сухум, развивается. И самое главное, что всё меньше остаётся следов трагедии 30-летней давности. Уважаемый Аслан Георгиевич, радостно видеть, как республика расцветает. Мы с вами не умеем останавливаться на достигнутом. У нас крепнет дружба, развивается наше сотрудничество, есть серьёзные достижения. Только в 2023 году внешнеторговый оборот Архангельской области с Абхазией по сравнению с 2022 годом увеличился практически в 10 раз. Ну, дальше должно быть больше. Абсолютно верно. Абсолютно верно. Есть серьёзный потенциал, есть серьёзные перспективы. И я, Аслан Георгиевич, помню нашу с вами мечту возобновить работу аэропорта Сухум. Я вижу, что мечта перестаёт быть мечтой. Идёт реконструкция аэропорта, и я очень надеюсь, что следующий наш визит, мы воспользуемся, безусловно, вашим любезным приглашением и во главе с губернатором Архангельской области посетим Абхазию, нашу братскую Абхазию, и прибудем на регулярном прямом авиасообщении, авиарейсе Архангельск — Сухум. И дай-то Бог, дай-то Бог. Объединим прямым авиасообщением два города-побратимы. Абнатә ааглыхразы Архангельсктәи аобласт Урыстәыла иахьаҵанакуа аԥхьагылаҩцәа ируакуп. Уи ахырхарҭала иаԥҵоу апроект Аԥсны напаркра азгәаҭоуп. Аобласт аихьӡарақәа рцәыргақәҵа ҳреспублика аҟны еиҿкаахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асахьаркыратә литература ашәҟәқәа рцәыргақәҵа, ажәеинраалақәа рыԥхьара, аконцерт. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит «Абиблиоҵхы зегьы ҳаицаԥхьап» ҳәа хьӡыс измоу акциа. Уи иазкын аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 155 шықәса аҵра. Атема иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Абжьааԥны абиблиотекаҿы убжьы ныҵакны ацәажәара аҭахуп ҳәа рҳәозар, иахьатәи амш уи еиԥшмызт. Ашкол хәыҷқәеи урҭ рнапхгаҩцәеи аҭаацәеи рыла иҭәын ашәҟәыԥхьарҭатә хыбра. Аџьџьаҳәа еилаз аҵаҩцәа ҭыԥк аҿы иузаанкыломызт, зегьы ирбар, ираҳар рҭахын. Убас акциа «Абиблиоҵхы» актәи аихагылала иалагеит. Араҟа еиҿкаан буккроссинг, ҽакала иуҳәозар, ашәҟәы еимдара. Иара убас аԥсуа поезиа иазкыз авикторинагьы ахьеиҿкааз араҟоуп. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа ԥшьба. Аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла ирыҽшаны еицлабны азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ҳашкол хәыҷқәа шаҟа рыҩаӡара ҳаракны ирыдыркыло, шаҟа иазыҟаҵо, нас дара-дара еиздаҭланы иааиуа еиҵоу ҳәа абас иазгәаҳҭеит. Иаанарԥшыр ҳҭахуп, нас, дара рырҵаҩцәагьы шаҟа ирҳаракны ирызнарго, абри аԥсуа бызшәа азҿлымҳара шаҟа иарҭо, шаҟа агәцара акрарҭо, абри ҳнарбарц ҳҭахуп азыҳәаны абри аҩыза аиҿкаара аиздаҭлара ҟаҳҵеит. Араҟа хшыҩла аиндаҭлара цозар, аҩбатәи аихагылаҟны аконцерттә программа еиҿкаан, акәашаратә коллективқәа ықәгылеит, ацәыргақәҵақәа, амастер-классқәа, ахәыҷтәы ҟазара уҳәа акциа апрограмма акырӡа иҭбаан, досу игәы иақәшәо атематика алихырц илшон. Ну, это культурное наследие страны, и к России это имеет отношение, и к Абхазии, потому что культура должна проявляться так или иначе, в любом виде, а в таком в первую очередь, потому что, ну, вот, песни, музыки, танцы, они должны быть и в культуре обязательно. Это просто, ну, необходимо. Ахԥатәи аихагылаҿ акәзар, аҳра ауан апоезиа. Араҟа еиҿкаан апоетцәа қәыԥшцәа злахәыз аиԥылара. Дара ирыман алшара еицырдыруа апоетцәа ражәеинраалақәа реиԥш рхатәы жәеинраалақәагьы рыԥхьара. Иара убас араҟа идырбан асахьаркыратә фильмқәа: Чегемтәи Сандро, Чик ихәыҷра уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш акциақәа раҟны, ҳәарада, зныкымкәа ҩынтәык сҽаласырхәхьеит, нас кыр ҵуеит сара ажәеинраалақәа сыҩуеижьҭеи, ас аԥхьарақәа ахьсырҭо иҵегьы иҟалахьан. Ҳәарада, ари хәарҭоуп. Сара сзыҳәангьы убас сгәы хыҭ-хыҭуеит, еснагь ажәеинраалақәа ауаа раҟны санаԥхьо, ишԥарыдыркылои ҳәа срыхәаԥшуеит. Иахьа имҩаԥысуа ара аихагылақәа раҟны иаҳа исзааигәоуп ажәеинраала, ҳәарада, сара сыԥсҭазаара зегь зызку ажәеинраалақәа роуп. Сақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа сышәҟәы ҭыҵып ҳәа. Амилаҭтә библиотека аџьџьаҳәа аҿар ҩноуп. Сариеи Даниели ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра иазыԥшуп. Дара абиблиоҵхы аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Аҭыԥҳацәа иазгәарҭеит, ас еиԥш акциа изныкымкәа рхы шаладырхәхьоу. Араҟа атематика еиуеиԥшым, еиҳа ибгәаԥхо, еиҳа ибнаало арбан? Ажәеинраала еиҭаҳәара даара исгәаԥхоит. Ара ҳара ҳаауан ҳакласси ҳареи ателефильмқәагьы рыхәаԥшра, иаҳа ҳаныхәыҷыз, убри сгәалашәоит. Бара ашәҟәыԥхьара бзиа иббома? Ааи, бзиа збоит даара. Иарбану бзыԥхьо, аԥсуа литература, аурыс литературагьы, аурыс литературагьы? Иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи еиҳа ибзааигәада, еиҳа зырҿиара бгәаԥхода? Дырмит Гәлиа, Таиф Ажьба, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Сара зныкымкәа арахь саауан, аҳаҭыр бӷьыцқәагь санашьан. Сара даараӡа бзиа избоит ажәеинраала аԥхьара, уи сызҟазоуп. Иахьа араҟа ажәеинраала баԥхьома, насгьы изтәыда? Сара иахьа сажәеинраалоит аԥсуа жәеинраала, Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Абри соуп сара». Избан убри ажәеинраала залыбхыз? Сара убри ажәеинраала даараӡа исгәаԥхоит, бзиа егьызбоит. Сара сгәы иаанагоит, абри имҩаԥаҳго уи ҳара ҳзыҳәан даараӡа ибзиоуп, избанзар ҳара уи иаҳа ԥсышәала ацәажәашьа ҳнарҵоит, иаҳа еилаҳкаауеит ҳаԥсуа бызшәа бзиа шубалар акәу, пату шақәуҵалар акәу. Абиблиотека аԥшьбатәи аихагылаҿ акәзар, Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа иазкыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Амҩаԥгаҩ аԥсуа литература ашьаҭаркҩы иԥсҭазаара дазааҭгылеит. Анаҩс ахәыҷ баҳча «Алашара» ахәыҷқәа ажәа рыман. Аҵх абиблиотекаҿы ари итрадициахаз еиуеиԥшым темала еибарку игәылҭәаау хҭысуп. Иара ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит 2017 шықәса раахыс. Есышықәса атематика аҽаԥсахуеит, аха есқьынагь еиҳа-еиҳа ауааԥсыра адзыԥхьало, агәахәара рызҭо акциоуп. Ҵакы хадасгьы иамоу ауааԥсыра ашәҟәыԥхьара радыԥхьалара ауп. Есышықәса еихаҳауа ҳаауеит. Ҳара акциақәа ҵыԥх 23 шықәсазы иҳамази, сынтәатәи 24 шықәсазтәи акциақәа зынӡа еиԥшӡам. Иҟоуп, акык-ҩбак аанҳажьуеит, аха дара ҳаԥсахуеит, аметодика ҳаԥсахуеит, аҭагылазаашьа ҳаԥсахуеит, ахәмарра алаагало ҳалагеит, ажәа ҿырҳәала аҳәара Нас абригьы ашәҟәы уаԥхьа, избанзар уара ибзианы ажәеинраала уаԥхьоит, уара ибзианы аҵакы уаарԥшит, абри уаԥхьа иҵегь уарҟәышуеит ҳәа, абас ажәалагалақәа ҟаҵо иадҳаԥхьалоит аԥхьара шьҭыҵырц азыҳәан. Ҳара 541-аак аԥхьаҩцәа аԥхьаратә билеҭқәа, читательски билеҭқәа раҳҭеит. Сынтәа шаҟаҩ иҟало сыздыруам, аха сынтәа ԥшьеихагылак иҳамоу, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, иахьабалак параллельно уҳәозар, аамҭак ала акциақәа имҩаԥысуеит. Зегьы дара-дара еиԥшӡам. Абиблиоаҵх алагеит ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы. Амилаҭтә библиотекахь ааира зҭахыз рзы асааҭ 12 рҟынӡа уи ашәқәа аартын. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсабыргцәа рхеилак аԥҟаԥҵа инақәыршәаны хышықәса рахьтә знык ахантәаҩы далырхуеит. Сынтәатәи аизараҿы абжьаҭарақәа ирылҵшәаны атәылабыргцәа рхеилак хантәаҩыс деиҭалхын Аполлон Думаа. Ажәабжь ҳазеиҭалҳәоит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Абырг дызмам анцәа димам рҳәоит аԥсуаа. Иахьа Аԥсны абыргцәа рхеилак еиднакылоит 150-ҩык инарзынаԥшуа аиҳабацәа. Дара аамҭа-аамҭала имҩаԥыргалоит аизара дуқәа. Убас иахьа хышықәсатәи русура алҵшәақәа ртәы иазааҭгылеит. Араион аҿтәи абыргцәа рхадацәа, Очамчыра араион ада, егьырҭ араионқәа рҿы ауалафахәы роуӡомызт. Убри аҟынтә аҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа иҿаԥхьа иқәҳаргылеит есҽны иҭыҵуа аус зуа абыргцәа ауалафахәы рыҭара азыҳәа. Абыргцәа рхеилак 1993 шықәсазы ианаԥырҵаз ашәҟәы иаҳәоит абыргцәа рхарџьқәа зегьы араионқәа рхадацәа ирбарц азы. Абас егьыҟаҳҵеит. Ҳәарада, абыргцәа рхеилак ари политикатә партиаӡам. Ҳарҭ ҳхықәкы, ҳнапы иану зынӡа ҽакӡоуп. Дара апартиақәеи ахаԥшьгаратә еиҿкаарақәеи реиқәымшәарақәа, реиҿагыларақәеи аԥсуа ҵасла реиқәыршәара, реизааигәатәра џьаргьы иадымгылаӡакәа убриоуп абыргцәа иаҳусу. Иахьа аҳәынҭқаррақәа рҿы ицо аглобалтә еибарххарақәа ҳхы рылаҳмырӡароуп. Убри азы шьаҭас иамоу аԥсуа ламысла пату еиқәҵарала аибачҳара ауп. Аҳәынҵәеиқәҭәара аԥсуаа зегьы ирбо, аԥсуаа ираҳауа ирҟазшьамызт, убригь ҳаҟәыҵроуп. Еиуеиԥшым апартиақәеи ахеидкылақәеи аиҿкаарақәеи аԥҵахаанӡа Аԥсны аусеилыргаҩцәас иҟаз абыргцәа ракәын. Убас Аԥсны абыргцәа рхеилак аԥҵахеит ҳтәылаҿы аибашьра анцоз аамҭазы Гәдоуҭа, Владислав Арӡынба идҵала. Ахантәаҩысгьы даман аҵарауаҩ Павел Аӡынба. Раԥхьаӡа уи 14-ҩык еиднакылон, анаҩс раионцыԥхьаӡа аҟәшақәа реиҿкаара иалагеит. Хышықәсатәи русура алҵшәақәа дырзааҭгыло иқәгылаз дыруаӡәкуп Гагра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Рудольф Алшәындба. Ҳдац ԥашә зырҵәыӷьо ҳаԥсуара маҷк иуашәырхо иалагеит. Аҿари абыргцәеи рыбжьара акыр иҭбаахеит. Аиҳаби аиҵби еицәыхарахеит, пату еиқәҵара, аҳаҭыр еиқәҵара, аизхәыцра, аиқәшаҳаҭра, аҳәоуеиқәшәара ҳацәмаҷушәа сгәы иабоит. Абырг иаҳаҭыр ихахәҭоу игылам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаамҭазы Аԥснытәи абыргцәа рхеилаки Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа абыргцәа рхеилакқәеи аимадара рымоуп. Аԥснытәи абыргцәа рхаҭарнакцәа рхы аладырхәхьеит Кавказтәи еидҵоу абыргцәа рхеидкылақәа реизара дуқәа. Аизараҿы убасгьы ирылацәажәеит абас еиԥш иҟоу атемақәа: ҳбызшәа ахьысҳара, адемографиа, ажәлар реидгылара уҳәа. Аԥсшәа аҳәара Тҟәарчал хар ҳамаӡам, аԥсышәала ҳцәажәоит, ҭаацәацыԥхьаӡа аԥсшәа хырымҳәо ыҟаӡам, уи Баграт Шьынқәа ҳзымцәажәоз даргьы ԥсышәала ҳаицәажәоит, ҳаилибакаауеит. Аха 11 қыҭа хыҟоу Тҟәарчал араион, хқыҭаки бжаки роуп аԥсуа қыҭақәа, егьырҭ тәым милаҭуп. Абри рыцҳарас иҳамоуп. Аха уахьгьы нас аԥсуа ҳәынҭқарра шҳаргыло, аԥсуара шныҟәаҳгаша, џьара-џьара дара иҳаԥыргарцгьы иаҿуп абри аԥсуара ныҟәгара. Уигьы ҳақәшаҳаҭуп, имҩаԥыргалааит. Ԥсышәала дцәажәатәуп, ԥсышәала ҳамцәажәар, ҳаԥсуара ҳцәыӡуеит ҳҳәоит, аха аԥсуа бызшәа ахархәара ауроуп. Иҳәан адемографиа апроблемақәа шыҟоу Аԥсны. Иара аасҭа, аԥсра иаҳа ишырацәахаз, араион абыргцәа рхеилакқәа рхаҭарнакцәа еиқәдыршәеит аҭаацәара иалалараны иҟоу аҿар рсиа, хаҭала ақыҭақәа ртәы ҳҳәозар, 3800-ҩык арԥарцәа ҟалеит. Сара абыргцәа рхеилакы хышықәсоуп Очамчыра аус зуеижьҭеи. Убрантәи нас иаҟаҳҵаз маҷӡам аусқәа мҩаԥаагеит, имҩаԥаагақәаз рацәоуп, қьаадла ишьҭыхны иҳамоуп, аха еиҳарак иалукааша иҳамоу абри адемографиа даара ҳусқәа башоуп. Очамчыра мацара 875-ҩык, 30 инаркны 50 рҟынӡа зхыҵуа аҷкәынцәа, ахацәа, аҳәса аазымгац ҳамам, 875. Ушьҭа шәазхәыц, 20 инаркны 30 рҟынӡа шаҟаҩ ҳамада аҷкәынцәа. Ҳалаган убыс ҳаӡбеит, ақыҭақәа ҳнарылалан егьины, абри ажәытәан иқьаӷьара ҳәа рымҳәоз, абри ҳзеиҿкаауазар ҳәа ҳалагеит. Аргьы зқьҩыла аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз Аԥсынра ҳабызшәа ҳмырӡындаз ҳәа ашьа казҭәаз аҷкәынцәа, иахьа ҳазлацәажәо ҳабызшәа ихәарҽхеит. Иара абыржәы аҭаацәа ҳахьнеиуагьы урысшәала ацәажәара иалагеит ҳабыргцәа. Быргцәа шәоуп изызҳәо. Урысшәала ацәажәара ҳалагеит. Дедушка дукәыхшоуп, дорогой мой внук ҳәа абас аҳәара ҳалагахьеит. Сақәшәахьеит убри аҩнаҭақәа рҟны. Анаҩс абыргцәа рхеилак ахантәаҩы иалхра азҵаара ашҟа ииасит. Леонид Абӷаџьааи Аполлон Думаиа ркандидатурақәа ықәыргылан. Леонид Абӷаџьаа мап икит. Уи ашьҭахь абжьыҭарақәа ирылҵшәаны Аполлон Думаа даҽа хышықәса ҳәа Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс далхын. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаахәҭра аглыхратә палата иҭнажьит 16-тәи аизак «Хьӡынҵа». Есышықәса тематикала еиуеиԥшым. Уажәтәи аҵарадырра иазыркит. Аҭыԥантәи аусҭгалаҩцәа раалыҵ аӡыргаразы алшара рыман. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Есышықәса ахәаахәҭра аглыхратә палата Аԥсны анаплакқәа ирызку аизк «Хьӡынҵақәа» ҭнажьуеит. Уи хықәкыс иамоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аинформациа аларҵәара, анаплакқәа русушьа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы рӡыргара. Сынтәа иазыӡбан аҵарадырра ахырхарҭала аизк «Хьӡынҵа» аҭыжьра. Ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгара еснагь еиԥш рус ҭакԥхықәрала иазнеит. Аизк «Хьӡынҵа» аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган ҿыц аџьармыкьаҿы ицәырҵыз аусҭкылаҩцәа раалыҵқәа рцәыргақәҵа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аусхкырацәатә коллеџьи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультети рыстудентцәа. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа реиҿкаара аалыҵ аӡыргара иацхраауеит, рҳәон анапхгаҩцәа. Хҩык-ԥшьҩык аӡӷабцәа дара рнапала иҟарҵаӡом зегьы, ирылшо дара рнапала иҟарҵаӡом зегьы. Ҳара абри адагьы иҵегьы абас ианыҟоугьы ҳхала ҳархоит, ҳара ҳазгьы абри цхыраауп ҳәа исыԥхьаӡоит, аӡӷабцәа даара иргәаԥхоит, технологцәагьы ргәы адныҳәалоит абас. Араҟа иара убасгьы иуԥылон Аԥсны жәлар ринструмент хкқәа. Урҭ хаҭалатәи аусҭкылаҩ инапала иҟаиҵоит. Аԥсуа чаи акәзар, Кәтолынтәи иаагоуп, иҿыцу технологиала ирҩоуп. Иахьа ицәыраҳгеит ачаи, иҟаҳҵаз Кәтол ақыҭаны, ҳазцәыԥхамшьо, ачаи аиқәаҵәа, нас аеҵәа ачаи иахьа аԥхьаӡаны ицәыраҳгеит, излаҟаҳҵоз сынтәоуп ианҳауз ҿыц, ицәыраҳгеит, агьама шәбар шәылшоит, ааиуа игәазҭо рацәаҩуп, шамаха рызегьы иргәаԥхо. Схатәы амастерской сымоуп, уа апроектқәагьы мҩаԥысуеит, нас ус иалҵуеит, ачамгәырқәагьы ҳалагеит аҟаҵара, уи аҷкәынцәагьы исыдыскылоит, изҭаху ирҵарц, сҩыза дсывагылоуп, сҩызеи сареи убризы азҵаа ҳаӡбеит ачамгәыр аҟаҵара, аҵара ҳаҿуп, абарҭ амодельқәагьы актәи акәӡам, ԥыҭрак ҟаҳҵахьеит, абарҭ абыржәы ацәыргарахь инаҳгеит. Ахәаахәҭра аглыхратә палата еиҿнакааз ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыман алшара аалыҵқәа хаҭала рбареи афатә агьама гәаҭареи. Анаҩс ииасын аизк «Хьӡынҵа» аӡыргарахь. Ҳара ҳусура аҳәаақәа ирҭагӡаны ари 16-тәи ҭыжьымҭоуп. Жәаҳәарада, ҳаззааҭгыло атемақәа еиуеиԥшым, аха сынтәа аҵарадырра иазаҳкит, лҳәеит аиԥылара аартуа ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Тамила Мирцхәлааԥҳа. Аӡыргара иалахәыз ирҳәон ас еиԥш еизакны ирыцны аинформациа зну аизк хьӡынҵа аҵарадырра аизырҳаразы кыр шаҵанакуа. Ари акаталог иаҳнарбеит, пату шақәышәҵо шәара, ҳара ҳнапы злаку аусура. Имариаӡам арҵаҩы иусура, имариаӡам иахьатәи аамҭа аҿар рааӡара. Абар, 30 шықәса ҵуеит, абиԥарақәа иаҳааӡаз иаҳдырбо, иаҳдырбоит ақәҿиара, иаҳдырбоит адырра, имариам иахьатәи аҳәынҭқарраҿы аусура. Ҳахьахәаԥшуаз ара, ҳара иалҳкааит аҵараусбарҭа, иахьа аҿар иаҳдырбаз ачамгәырқәа, убри ҳара иҳадаҳкылоит, ашколқәа рҿы убри дҳарҵоит ҳәа сара схахьы изгоит, ҭакԥхықәра асҭоит. Ҳара ҳхықәкы излауала Аԥсны аӡыргара, анаплакыҩцәа адгылара рыҭара ауп ҳәа азгәеиҭеит апалата ахада алабжьгаҩ Виачеслав Цыгәба. Геннади Леонид-иԥа Гагулиа аамҭала иеиҿикааз, ибзианы ауаа ирыдыркылаз, нас иара иаҳаҭыр азы иара иқәдыргылаз азҵаарақәеи ҳазхәыцны абри есышықәса имҩаԥаҳгоит. Сынтәа аҵарадырра иазкуп. Аҵарадырра уи хәҭакуп, аха иара акаталог аҿы ареклама рацәаны иҟоуп, аинформациа рацәаны, ателефонқәа инаркны ирацәаӡоуп. Ари ааглыхраҿы аус зуа ихәарҭа дууп. Аҵарадырра ус. Аҵарадырра ус хәыҷык иҵегь иӡырҳгар ҳҭахын. Аӡыргара иалахәыз зегьы ирбаз гәахәарыла ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашоура шыҟац иаанхома, мамзаргьы маҷк ихьшәашәарахо? Изеиԥшрахозеи аҳауа қәыӷәӷәара аԥсшьара мшқәа раан? Иаҳзеиҭалҳәоит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалахом. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Иара убас ҭыԥқәак рҿы адыд-мацәыс ҟаларгьы алшоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Пицунда ҽынла 27, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Гәдоуҭа ҽынла 26, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟаларгьы алшоит амш актәи азбжазы, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц ҽынла 15, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Очамчыра ҽынла 26, уахынла 17 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 24, уахынла 19 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 24, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Ԥсҳәы ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 26, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ашьыжь ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аԥшаласра маншәалоуп 3-5 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 16 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.